Массеран де дика хуьлда, ша дерриге марша догӀийла, Дала вай вовшахкхетар тӀаьхье беркате йойла, шу хилла долу земельный участокаш тӀехь, Ахмат-Арена, цуьнан уллехь университет яр нисделла, тӀаккха и тесна ца дуьсуш, хьан гӀуллакх дац, аса паччахьна дӀавахара, цо сихонца нехан латтош дӀакхачадира, нехан хьашт кхочушде, царна хало ма е аьлла, хӀо латтехь мел верг, муьлхха волу нохчо, муьлхха волу бусалба стаг Нохчийчохь, паччахьо шен доьзал санна хьоме лелош ву я билгалонех цхьа билгало ю хӀара, тӀаккха цхьайолу моменташ хуьлу, иштта латта дӀа ца делларг, нисделларг, иштта нисделла хӀара моменташ. Но хӀара шу собаре хилар бахьана долуш я, Дала шуна Ахьмад-Хьаьжас ма-аллара, Дала гӀазот къобалдойла, цуьнан бакъо толайойла аьлла. Иштта бакъо тола а тоьлла шу латтош тахана юхадерзар хаза бахьана нисделла мархин баттахь. Масийтта шераш доларх, шу цхьа а висина ца Ӏаш, паччахьо хӀоранне терго елаш, хӀоранне дог хьасталаш, тахане цаьрга дӀахаийталаш и латтош царна, оформить деш царна проблема хир йоций, иза тӀаьхьа цӀенош дӀадолош царна проблема хир йоций, тахане дийна дӀадоло мегар ду хаийталаш царна. Шуна массарна собаре хиларна Дела реза хила, шуна Дала диканца бекхам бойла, вай мохк кхин хаза хила безаш бу, кхин тоьлла хила безаш бу, вай кхин хаза даха дезаш ду, кхин ирсе дехар ду Дала мукъ лахь. ТӀаккха вайна хьалавала, вай тоьлла мехкда мел ву, вай цхьанне кепара сагатдан ца оьшу, муьлхха долу адамийн дог хьаста, муьлхха волу заьӀап стагана лечение, цуьнан гӀо дан, алхьамдулиллахӀ, Делан къинхетам. Фонд ю вай хьош массо а агӀор догӀун, дуьненан а, маьӀӀе кхочуш. Вай Хьамзата ма-аллара, вай паччахьо шена и санна вопрос хиъча, цо тесна ца дуьту вайна очередной раз доказательство ю. Шена шу лазам хьа ма хиъна, шу вопрос решить де, царна латтанаш оформить де, цхьа а проблема ма хилийта цара кехаташ доцург вара, дайнарг вара, нийса доцург вара, хӀора наха а эцу кехаташ сайн бала хьоьгуш дара шу. ТӀаккха шуна массарна кехаташ дӀа а нисдийр ду. Тахана Хьамзата ма-аллара тӀаьхьа цӀа дан йиш йолуш. КхидӀа аша хӀораммо йина йолу обращение вай паччахьо Рамзан-Хьаьжа, Дела реза хуьлда цунна, елла поручение ю иштта. Хьамзатан, Ахьмадан, тхуна массарна уьш поручение ю, Дела реза хуьлда шуна. Вай массеран цӀарах вай паччахьна, вай мехкадена Дела реза хуьлда аьлла, Дала диканца бекхам бойла цунна. Шуна Дела реза хуьлда массарна, Дала аьтто бойла шуна массарна. ХӀара делан дерг де хир дарий те, дацар те, хӀун хир ду те бохуш, сатийсам. ХӀунда шаьш тхуна дийр ду аьлла долу нах вастал хӀинца а ма аьлла, и кхочушдан иза веза волуш Дала аьтто бойла. Хьо еш хенахь, шена боккха мел баьккхина вай паччахь ву. Цунна Дела реза хуьлда, АллахӀ реза хуьлда, элча реза хуьлда цунна. ТӀаккха ша лелочух иман беркат хуьлда цунна. Массарна а юха тӀаккха Дела реза хила, Дала хӀара дан бен болу мархин бутт беркате дохуш бен дойла. Дала массо а вочу ма Ӏалашдойла, Дала дикачу ма тӀехь совдохийла вай. Дала массо а вай зал гӀо хӀума дӀадахана беттанаш дӀахьош, хӀо мархин баттахь вай дегнаш, синош цӀанлуш, Дала тӀедогӀуш долу шераш тӀелаца, Дала ханнех хуьлда вай, Дала ирсе даха вай массеран а. Дала Ӏалашдойла ша дерриге а, Дала дукха даха вай.